Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Februari 2021. Añí Nur Fattarkilla Kawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormar militerir ubdi hítara ana tíng goijjé dé híanor uore thok hengore ókkole hortal gorer, sendafra gorer. Tarare saport goriya manúic ó asé decor bútore, dhahaitore. Rohingya thaimodor kissú sasaman Bormar militariye dóijje en hoódde, fulice dóri felaiyé en hoódde, onte brerede yakkán. Maramari ó kissú óiye en hoór. Kissú Rohingya Europe, Amerikar mazé NLD re saport gorer, Germanyr mazé. Ki buzí Allah behétore zane. Ehón zibá Asura asé, ibáre zibá niki militari Asurare no saádde, Indiyat mazé foóñic óide, Indiyar raza, Indiyar de asé, Indiyar mazé foóñic óide, Mog ókkol, Borma ókkol, ziín asé, hítara sendafra goijjé Indiyar mazé. Zara niki héçe táiyore narazgiri dahár, añára de asé militari gorment no saái en hoódde. NLD partiye 15 zoinna komiti baindé, palimenot dol goríyore. Korib 300 maincótti 70 zoinna baindé, 70 zoinnattu yáttu bára age loi zaiyóre baindé diba 15 zoinna CRPH komitir nam. Duniyaiye taalukat goríbolla bóliyore íba loiyóre. Mendele dhengor, Mendele Mrunir mazé Camiya Senza hoódde. Camiya Sade Mruni yíanor mazé só zonore ziyól, 7 dinor dóri. Februarir 5 taríkke Rengunor mazé fodana hortal goijjé, fodana hortal. Sendafra goijjé dé. Bormar siyasoti kanuni, Bormar hal haliyotor sistimore de asé. Malaysiaye buzedde, Amerikar de ASEAN e dhoilla óibo buliyore. Fóttimor mazé iskulla fuain mastor ókkol soddossot iskul eri diyore rasta neillai. Bout hotá bútore roiye. Iín óilde ki, bout mehénotor sáte tuaiyóre aní, onora nize fúni, ar uggúa báiyore foóñsai diba, ziyánor zoriya decór bútoror hálot ki soledde, bout mehénot ó. Honó mikkátti diyan sairgán musáda, e kilippan fúno, yián gom, yián eén hóraf, musáda uddúa nuaiyé. Hóboror fet baijjé ká, tuiyé hoó, tuiyé fún, héndilla ari. Jazakallah khair, hoir, incáallah, ziyánor mazé zeddúr foijjonto forai fari, onora nize yó fúno, link gán fuañijja aijjar eçe share gorí do, Facebook wagairar mazé link gán share goró, zahate support aró beci ó fa. Aijja sóni gorí inde eçe bútore, foila cúrot Rohingya thaimodho óiye, Rohingya thaimodho loiyóre uore ziyán onte bere asé, Caf Bazaror uottí, héçe Antala Battala hoóde héçe de asé, uggúa, Rohingyar thaimodhor de asé, ókkol táke de, héndilla ekkán zagar mazé Bormar BGB ye de asé attack goijjé en hoór, ítara akérottú fosim mikká dai óiye en hoór. Uttor mikká loi fosim mikká loi dai ói, tara de asé dóri felai giya, sasa mannin dóri felai faijjé en hoór. Military page or mazé lekédde. Tarattú nuksan óileyo military, de asé fulic fiyada moilleyo, Tuáñra Ruáingga thaimor mazé hítararé dito giyé de niki, hítararé dito giyé de no. Tuáñra kela loi di no aiyé, maramari diyóre baade, zeddúr foijjonto dá fore, nize basile arekbar mari fare, nize no basile arekbaró mari no fare. Saman hamaile fa. Kucíc gora foribó maramari yíano, alhamdulillah. Saman faiyó de né, buzá foribó de ki añára así de yían, Ruáingga thaimor Arkanolla buli bak asé de yían kiyal gora foribó. Alhamdulillah, Allah itarare borkarar rakók. Myanmar thaimor í ubedi na aiyí sonraica zará, mani Bormar thaimor loiyóre, thaimor ubedi loiyóre, ubedir aiyí borabor goríyóre, sonra gorí zadde yían mazé. Mani ítara giya gorí zadde, Bormar military kanun loiyóre, 2008-or military kanun mani. Híba loiyóre hítara system banaiyóre zadde híyanot mazé. Tará sai ana saik goijjé, ana tin goijjé, hítara abar ezzon tamada boa gora diyé. Iín goijjé de eçé, ítarare thokken goriya manúic hodún asé soya. Tarare hodún thokken goriya manúic hodún asé. Military bútottú nela diyé de, manúic ín military bútottú nela diyé. Tóile tarare thokken gorédde híin loiyóre, uitara loiyóre bazibó de hoijja. Bazedde ói, mazottú hodún decótta guragara mori zaibói. Kiyá? Party ola, part goré de zará asé, ín óilde rakkóc. Zará part goré, partyr ham goré, ín óilde rakkóc. Nize base, ar zonoré mare de. Nize base, ar zonoré mare de. Maramari tui degói rastat zaiyóre. Tolla buli dabai ocúttor hosta diya buli mui dim, tiya buli mui tiyam. Tui degói lekin mui górot boi tákam. Héndilla. Part hodin. Uá mora, dase, dheil fuaye fán goríyore héng gorí uá mora moittó, ítarar muúntu tiyaibálla no zaiyó. Honómikká zaiyóre zan diya no foribó, alhamdulillah. Allar mazé zan táite zan táile jahan. Toi ziyánor mazé ze durot asó, Rohingya koum, na aforó lamba hoó no forer, bengoró baiththá hoó no forer. Basi tái faille yían tuáñrlla buliyóre faida de. Jermon, Yurop, Amerika, Urubar mazé zaiyóre kissú Rohingya giyé de hítarare maincór foólot foille, maincór giyat foille, bout zon bout dhoilla ói zaiyói. Hone kélai diyé de mazé yían ítara ót no fa, lekin boddaká zaiyóre tiyar goi, muiyó zaiyóre tiyam boi, dhake no zaiyó farenné, noóile komitittú nelai dibou, faijja ijja, moot uddá no zaibou, en hoiyóre za forer, héndilla zaiyóre tiyar goi de, benar dórer goi de manúic ó asé. Tóile cis híinor mazé añárattú buzá foribó de ki, añárare NLD ye faida goijjé né náki military faida goijjé náki ezzonó faida no goré, íinolla buliyóre dusra clip loi aiyír. Amerikat táke de uggúa Los Angeles or mazé, Mastor Anuar sáb, añára híbattú fusár asár gorá giyé, híbattú de asé híbar monor bútore ki asé de, Rohingya koumolla ki goríbo de ki asé de, Rohingya koumottú gorá ki foredde, íinolla fusár asár gorá giyé, onora dusra clip or mazé Mastor Anuar sáb de asé Rohingya society r uggúa matá hísafe asé, mashallah. Íbattú fusár asár gorá giyé de yían onora dusra clip or mazé faiba. Malaysiar de, Malaysiar sorkare matá ola ókkole báfer de, Amerikar báfer de, ASEAN or báfer de, óibo buli éilla ekkán báfer. Óibo né náki no óibo yían biccác gorá no zar. Óibo né. ASEAN or báfer de Amerikar báfa keéngorí fúan óibo? Amerikaye main point olla báfe de guñça national democracy lla. ASEAN e báfe de Bormare basaibólla. Honódin uddá óit fare, lekin tará yíanoré system gorér. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.